So novice class per seat. Erlat Asuncion, Davao del Norte. So Galicia. The factory rider, Bonibird. And then Tots lumapas. Jam sa Burao. Paparon. Audrey Cruz. Aligre. Saan eh? Dol. Disney Naraga. Davy Masen, the millionaire, Bon Gamboa. The return of the comeback, RP 217, Ryan Villoses. And Roger Ate. Okay, buya na. Wow. Paparon. Ron Palidor, Galicia, Aldi Cruz, Jam sa Burao. Paparon on the lead. Uno. Wow. Ron Palidor, Cagayan. Pangalawa, Galicia. Pangatlo, Cruz. Pang-apat, Ates. Pang-lima, Emas sa Marbel. Bakbakan win. Galicia versus Campos, mga higala. Paparon. Lawrence Galicia. Galicia versus Paparon. Bakbakanay. Aldrich Cross on third. Ika-4, Roger Ates, Dave Emas, Gamboa, Jam sa Burao. Wah, grabe. Grabe, was pasanay. Hala. Okay, Ron Palidor, Galicia of Duhali. Suara, wow. Then Aldi Cruz, Ates, Emas. Yan ang Grabe, top guys. 5 mga higala. Top 5. Bakbakan dito sa Asuncion, Davao del Norte. Then jump sa Burao. Gisagong. Bonibird. Sa Miss Oriental. Dikit kayo ba eh? Grabe, kirikit na laban. Dikit na dikit. Kapit na kapit. Okay. Kuha talaga na rider ni Boss Joel Galicia na Campos. ulit. Galicia o Duhali. Galicia na ulit. Kuha talaga sa rider ni Boss Joel Campos and company. Pusaling. Basig na sa Pusaling nga. Paniyato na ito ng Pusaling. Baka may kilawin dyan. Siyempre, nasa Pusaling niya. Nag-una pagyapon ang rider ni Boss Galicia na ulit. Grabe talaga ginawa ni Lawrence Galicia Bay. Humahataw, humihiyaw. Nasa pangatlong pwesto, Cruz, pang-apat. Ates, nagsunod, Emas. Jam sa Burao, gitagong ni Sammy Soriatan. Walang pagbabago. Still Galicia. Paparon versus Aldrich Cruz. Wow! Aldrich Cruz na second. Pangalawa na si Aldrich Cruz. Grabing magpagana Eres Pangalawa. Aldrich Cruz na second. Cruz versus Lawrence Galicia. Ryan Villoses. Rider ni Boss Joel Campos. Overlap Aldrich Cruz versus Galicia. Pakpakanay ini. Tora. Galicia. Boss Chris. Ala. Woohoo! Ang amo ni Ate Cruz sa kanyang kuya. Allah. Side by Marciano. KX versus Pakpakanay to the KX. max. Emas versus Ates. Wow, Tots lumabas. Lawrence Galicia pagyapon ang unang pangalawa si Andy Cruz ng Pulumulok. From Kubakan, Boss Chris ang iyang kuya sponsor. White flag, white flag, white flag. White flag is up. White flag, Galicia. Grabe. Cruz. Inside.
Balidor. Inside, Andy Cruz. Dave Imas. Pangatlo. Uy, pang-apat na si Emas mga higala. Nasa pang-apat na Emas sa Marbet. Pero gumuhag, grabe, umatake sa likod ni Ron Balidor. Andyan na Dave Imas behind Papa Ron. Tingnan natin. Uy, Emas. Dikit na dikit, kapit na kapit. Last Checkered corner. flag. Patatat. Uno. Hop, wala talaga. Papa Ron. Uno, Galicia, dos, Cruz, tres, Ron Balidor, 4 Emas. Okay. Ikalima. Kasabay, Roger Ates. atong backlands, i-distribute na natin eh.